Le Fiɖa dzinu atɔ̃lia ƒe ŋkeke 29lia dzi la, QG tɔxɛ kpɔ emevava ku ɖe tanya yi ke nye Dovokɔk ƒe akplɔnu ŋuti. Gododo sia ve eme le ɖoƒe eve veviewo. Gbã la, gbedeasi yiwo ɖe tso Mateo ta 44 tso kpukpui 80 yi 20 dzi yi ke wotsɔ ɖo ŋku edzi na ame sia ame ku ɖe dɔgbe vevietɔ yi wotsɔ de asi na ɖeɖekpɔla ɖe sia ɖe ŋuti, eyi ke nye Mawu Fiaɖuƒea ƒe takeke. Bien-aimé Dovokɔk c'est une affaire de allons. Bena ɖe Dovokɔk ƒe nya lɔlɔ̃tɔ. Ce n'est pas Na míayi ƒe nya ce ye. n'est pas une affaire de aller. Menye yiyi ƒe nya Mais ye o. c'est une affaire de quoi ma allons. Míawo katã míayi ƒe nya ye. Alléluia. Je dois avoir ma parcelle. Meɖo la ɖo teƒe nye. Et si tu as ta parcelle, Wotsi anyigba ɖo la nɔ asi. parce que c'est notre affaire. Elabe míaƒe nya ye. Pourquoi? Nu ka ŋuti? Parce que c'est ça qui fait la force de l'église. Elabe nu ya ye nye hame. Et c'est comme ça ceux qui nous ont précédés ont vécu. Tsɔ yi edzi la, dzeɖoɖo ƒe wɔna kpɔ emevava eyi ke wotsɔ sɔ kɔ nume na amewo ku ɖe Dovokɔk ƒe ɖoɖoa ƒe ɖoƒe yiwo do viviti ne amewo ŋuti. Nɔviŋutsu kple nyɔnuwo yiwo kpɔ gome le wɔna me la, woɖo mɔnukpɔkpɔ, wowɔ biabiawo ale be wokɔ nume na wo ku ɖe wɔna sia ŋuti. Ɖoŋuti si wona la na be ame sia ame yi ke kpɔ gome le wɔna me la se gɔme be le vevie be yewoatsɔ yewoƒe asiwo do dɔ sia me ale bena ɖe du la woatu ɖeɖekpɔlawo ƒe du. Woanɔ abe pastɔ 50 kple edzivɔ siwo nye Lome ƒukpo nutomemama me ƒe hamekplɔlawo wokpɔ gome le wetrɔ ɖeka ƒe tutuɖo xɔxɔ si va me le wetri atɔ̃lia sia ƒe ŋkeke 44lia dzi le Aƒedokɔe ƒe hamenɔƒea. Esia nye tutuɖo siwo ɖo anyi tɔxɛ ale bena woatu wo ɖo ku ɖe kɔnu vovovo siwo kpɔna emevava le hamenɔƒewo me ŋuti dɔwɔwɔ nyuie. Esime woxɔ nuxlɔ̃amenyanana ku ɖe osɔfo dɔwɔwɔ ƒe dzizizi kple vevienyenye si le ale si woawɔ subɔsubɔ ŋuti dɔ nyuie la, osɔfo vovovo siwo kpɔ gome la, wotu wo ɖo ku ɖe ale si woawɔ ɖoɖo eye woawɔ kɔnu vovovo siwo kpɔna emevava le hamea me si nye viɖeɖe to srɔ̃ɖeɖe kple eku kɔnuwo ŋuti dɔwɔwɔ nyuie eye dɔdeasi si kpɔ ŋkume na wo abe Mawu ƒe ame la ŋuti hã dɔwɔwɔ. Wowɔ ɣeyiɣi geɖe eye wowɔ nyabiɔse xɔɖoŋuti esia kpe ɖe woa ŋuti be teƒe sia teƒe si woa dometɔ ɖe sia ɖe mese egɔme nyuie ku ɖe nufiafia ŋuti la, eme kɔ na wo. Ke wogaɖo gbɔdɔdɔ bubu si le mɔ dzi gbɔna ale bena nusɔsrɔ̃ vovovo siwo woxɔ la, woaga aku nu me ade to ale bena woate ŋu awɔ dɔ la ŋuti dɔ nyuie. Tsutsuɖowɔna ɖe kpɔ emevava na gadzikpɔlawo le Kara, Bina kpakple Grand Bassam ƒe nutowo me le dzinu dame ƒe ŋkeke 40lia va se ɖe 50lia dzi le Kara tsɔ ku ɖe ɖoɖo yiwo ke ku ɖe gadzikpɔkpɔ ŋuti kpakple ganyawo ƒe nyawo gbɔgbɔ le hamea me ŋuti kple agbalẽ yi ke ƒo nu ku ɖe ega nyawo ŋuti le hanɔƒea me. Taɖodzinua eyae nye be woa agado ŋusẽ nɔvi yiwo ke kpɔna gadzimɔnunyawo kple ganyawo gbɔ le hanɔƒeawo me la, woanya nu ku ɖe le yi ke ga dona go hafi ga gagena ɖe hanɔƒewo me la ŋuti. Gomekpɔlawo la, wokpɔ gome le nugɔmeɖeɖe geɖe me tsɔ ku ɖe ɖoɖo yiwo ke vana eme nenye be ega ado le hanɔƒea me. Nu yiwo ke nye agbalẽ yi ke ɖe fia be ga do le hanɔƒeawo me kpakple numetoto kple dodokpɔ vovovo yiwo ke woate ŋu awɔ tsɔ ku ɖe bordereau de versement kple journal de caisse ƒe nyawo ŋutia, wofia nu wo ku ɖe nu siawo katã ŋuti. Le gbedasi vovovo yiwo ke gadzikpɔla le Togo na wo ŋutia, woƒo nu na wo ku ɖe ŋkɔ yi ke nye financier yi ke woyɔna kokoko la, woadze agbagba aɖɔli kple comptable alo trésorier yi ke nye gaxlẽla kple gadzikpɔla ƒe nuƒoƒo. Nenema ke wogafia nuwo tsɔ ku ɖe dzime alo nuwoliawo kple ɖoɖo yiwo ke ku ɖe hamewo ƒe akɔnta. alo gadzraɖoƒewo ŋutia, wofia nu wo ku ɖe woawo hã wo ŋuti. Nous avons appris beaucoup de choses, comme le remplissage du cahier des caisses, le journal d'encaissement, le bordereau de versement et le bordereau de retrait. Mais comme nous rendons grâce à Dieu parce que au début, nous ne savions pas que ces documents existaient. Donc, nous, on se débrouillait et on faisait les choses, et on s'embrouillait quand même. Maintenant, on peut rendre grâce à Dieu parce que vraiment, avec ces documents qu'ils ont mis à notre disposition, on peut vraiment faire le travail avec beaucoup plus de traçabilité. Et nous remercions le Seigneur parce que tout s'est bien passé. Puis ce soir, nous avons clôturé et chacun est content des capacités qu'il a pu acquérir durant cette formation. Merci. Enye hamea ƒe dzidzi be leke ƒe wɔna woanɔ eme kpɔkpɔ vam kabakaba ale be nɔvi yiwo ke le dɔ wɔm le leke ƒe alɔdzoea me yi ke ku ɖe ganyawo ŋuti le hanɔƒea me la, woamɔ nu dze le yi ke ga gena ɖe hanɔƒe me eye le yi ke ha ega dona go le hanɔƒe vovovowo me la ŋuti. Sukuvi gbeƒãɖela yiwo katã le tutuɖo xɔm le Yɔtɔ ƒe nutoa me eye wole abe ame 55 ene. Wokpɔ gome le tutuɖoa ƒe ɖoƒe bubu le Memeɖadinu 5lia ƒe ŋkeke 90lia dzi eye le ɖeke ƒe gododoa me la, woyɔ akɔnta na wo le tutuɖo yi ke wowɔ le ɖoƒe gbãtɔa me eye wogaʋu nu hã le ɖoƒe velia ƒe tutuɖonu yi ke ku ɖe nudzɔdzɔwo ŋuti. Le ɖoƒe gbãtɔ ya ƒe enuwuwu la, sukuvi aɖewo womagate yi ɖe azɔlia dzi o, woɖe ati le wo ŋuti ke bubuwo ya la, amenuveve su wo si be woagayi ɖe azɔlia dzi. Wɔe be le ɖoƒe gbãtɔ ya la, nufialawo wolé ŋku ɖe ale yi ke sukuviawo wolé be na nufiafia yi ke woxɔ eye ale yi ke wowɔ nuteƒe le enya tsɔtsɔ na me abe ale yi ke wofia wo ene. Eye wogawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti gaɖo ŋku edzi na sukuvi yiwo ke mɔnukpɔkpɔ su wo si be woayi ɖe azɔlia dzi la be woaganɔ nuteƒewɔwɔ ya me eye woalé ŋku ɖe le yi ke woatsɔ enya hena abe ale yi ke woxɔe le nufiafiawo me ene. Ke gododoa eyi ɖe edzi eye woʋu nu le ɖoƒe evelia nu yi ke ku ɖe nudzɔdzɔwo ŋuti eye gbeƒãɖela sukuvi yawo la, wodo ŋusẽwo be woaɖe gbeƒã ɖoƒe evelia eme woakɔ eye woanɔ te ɖe Biblia ƒe vavãnyenye ŋuti eye woaɖe fia to nudzɔdzɔwo me bena Biblia la enye agbalẽ vavã. Deuxième chose, il y a certains qui peuvent être tués dans la guerre. Or, il faut qu'ils arrivent sur la terre promise. Donc Dieu va faire quoi? Dieu va leur faire faire un détour. C'est ça Dieu dit que quand Dieu dit le peuple pourrait se repentir en voyant la guerre et retourner en Égypte. Donc Dieu va faire faire un détour. Donc dis à celui qui est assis à côté de toi, je salue, c'est un détour. À quel moment Dieu t'a fait faire un détour? Tutuɖo ya la, hamea ƒe hatsotso yi ke kpɔna dɔgbea ƒe enyawo gbɔ la ye ɖoe tome eye taɖodzinue nye bena woana be míaƒe hamenɔƒe vovovowo la, gbeƒãɖela sesẽwo yiwo ke wotu ɖo woanɔ wo me, yiwo ke si nutete anɔ bena woaɖe gbeƒã nyanyui la pɛpɛpɛpɛpɛ le nuteƒewɔwɔ me. Biblia takpekpe gã aɖe kpɔ emevava le Dzoɖa eƒe ɣleti 5lia ƒe ŋkeke 35lia dzi le Tsevie ƒe hamenɔƒe la me na nɔvi yiwo katã tsɔa dɔ le Mawu ƒe aƒe la me le Berceau ƒe nuto la me. Tanya, Dɔtsɔla nyui nuteƒewɔla. Woɖee to le Mateo ƒe agbalẽ eta 25 kpukpui 33lia me. Celui qui sait, Ame yi ke le dɔtɔ nɔ. dans l'espérance d'entrer au ciel, Le mɔkpɔkpɔ be yeayi ɖe dziƒoa. c'est quelqu'un qui sert avec intérêt. Ye nye ame yi ke le dɔtɔ kple viɖe. Et il attend des retours. Eye ya le tenɔ kpɔ eme tsonua. Alors que le serviteur fidèle, Vɔ nye be teƒewɔ la be dɔtɔ la. Lui, il sert Ya le dɔtɔ. pour répondre à Dieu par rapport à la grâce qu'il a reçue. Be yeakɔ ɖo ŋuti na Mawu le anu be ke wòxɔ tso Mawu gbɔ ta. Ame 94 sɔŋwoe kpɔ gome le ɖeke ƒe Biblia takpekpe la me eye ame kpekpe 6 nɔ woƒe titina. Gbeƒãɖelawo ɖe gbeƒã xotunyanudzɔdzɔwo, nuwuwu ƒe dzesiwo, Israel ƒe ŋutinya, nu vɔ̃ ƒe dzɔtsoƒe kpakple kuxe yi ke nu vɔ̃ hlẽ va amegbetɔ kple Mawu ƒe kadede dome eye wowu nu kpakple ɖeɖekpɔkpɔ vavã yi ke kpɔna emevava to Kristo ƒe vɔsadɔ la ƒe gɔmesese me. Gbeƒãɖelawo te gbe ɖe edzi ale yi ke wòle vevie be ame sia ame wòadro eɖokui me kpɔ be wòaxɔ kakaɖedzi na yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Le Biblia takpekpe la ƒe nuwuwu la, ame 50 sɔŋwo ʋu eme be azɔ ɖeɖekpɔkpɔ me kɔ na yewo. Littoral ƒe nutoame ƒe nyakakadɔwɔwɔ ƒe nyanuɖelawo 96 wokpɔ gome le Memeɖadinu atɔ̃lia ƒe ŋkeke 33lia dzi le Lome le mɔɖaŋununya ƒe hehenana ƒe ɣeyiɣi aɖe si woɖo anyi be woaƒe sidzedze kple dɔwɔwɔ nyui nanyo ɖe edzi le woaƒe subɔsubɔ wɔwɔ me. Biblia nufiafia yi woɖe tso le Korintotɔwo gbãtɔ ta asieke tso kpukpui 44 yi ɖe 46 me la de dzesi gododo sia ŋuti. Tanya ye nye Dɔtsɔtsɔ nyuie le hamea kpakple dɔ yi ke kpɔ ŋkume ne ame me. Woaƒu du le esiawo nu. Wote gbe ɖe hehe, dɔtsɔtsɔ kpakple nuteƒewɔwɔ ŋuti ku ɖe edɔ yi wotsɔ de asi na nyakakadɔwɔlawo ƒe wɔwɔ me eye wokpe wo ale bena woanye kpɔɖeŋu le agbenɔnɔ me eye woatsɔ dɔ kpakple moxexi le nananyanyawo ƒe kaka me. Le communicant doit travailler pour que la parole de Dieu soit faite comment? Soit retransmise comment? Comment? Fidèlement. Oh, la Bible parle du prédicateur, il dit, ce qu'on demande aux dispensateurs, c'est qu'ils sont retrouvés comment? Fidèles. Ça veut dire que le communicant, le prédicateur, d'une certaine manière, ils font le même boulot. C'est pas ça, on comprend. Wɔna sia na bena wose mɔtatawo, taɖodzinuwo kpakple hatsotsoea ƒe zɔɖeɖewo gɔme nyuie ale bena nyakakadɔwɔwɔ ƒe wɔnawo kple afɔɖeɖewo la wòanye ɖeka le hamewo katã me. Je rends grâce à Dieu pour la vie des porte-parole communication qui ont été aujourd'hui aux encadrements techniques qu'on a organisés à leur endroit. Beaucoup ont été là et on a beaucoup travaillé sur comment gérer la communication au sein de son assemblée locale. Et ils ont beaucoup aimé. Et nous croyons que dans les prochains jours, les communications au niveau des assemblées seront meilleures. To gododo sia dzi la, ŋgɔnɔlawo di be yewoatsɔ nudɔwɔnu siwo hiã na nyakakadɔwɔlawo la de wo si ale bena nyakakadɔwɔwɔa wòate ŋu anyo eye ɖoɖo wòanɔ eme le Littoral nutoa me. Opération Assemblée Propre alo hamenɔƒe vovovowo ƒe kɔkɔenyenye ƒe ɖoɖo ekpɔ emevava le Dzoɖadinu atɔ̃lia ƒe ŋkeke 35lia dzi le míaƒe hamenɔƒe vovovowo yiwo ke le eƒu gome ƒe nutoa me. Esia nye ɖoɖo yi ke hatsotso yi ke kpɔna ƒome kple ŋgɔgbedede ƒe nyawo gbɔ ɖo kple ɖeviwo ƒe hatsotso yiwo ke le míaƒe hamenɔƒe vovovowo me. Ɖeviwo kple woƒe nufialawo ƒe ŋkuléle ɖe enu ŋuti wɔe bena wodzra míaƒe hamenɔƒe vovovowo be ɖo eye woklɔ zikpuiwo, tutu nu vovovowo wɔe be ŋkekea la enye dzidzɔ kple nufiafia ƒe ŋkeke na wo. Gbedasi ɖe va bena mi ɖo la va dzra akpa mi ɖo míawɔ assemblée propre, míabe viwo la va wɔ assemblée propre. Kususu be woatsã woate nɔ kpɔ gome le activitéwo me. Mawu ve mía nu be egbe mercredi tsã le férié. Donc mi sɔe va egbe dzi. Kpoa Mawu ve mía nu be mi va so matin. Ah, mi wɔ eke mi la te wɔa. Afɔɖeɖe ya eɖe mawusubɔsubɔ kple ɖokuitsɔtsɔna fia. Eyae nye kpeɖodzi be míaƒe subɔsubɔteƒewo ƒe dzadzraɖo la, eɖo la dze egɔme kple mía viwo. Engagement. Je suis soldat, je m'engage à servir, à mourir pour l'évangile. Avedi hamea wɔ ɖoɖo yi ke kpɔ emevava na sɔhɛwo ku ɖe Biblia nufiɔfiɔ wetrɔ ve ŋuti yi ke kpɔ emevava le dzinu ya ƒe ŋkeke blave kple blave vɔ ɖekɛlia dzi. Le tanya yi ke gblɔ be Tsɔ kɔkuti le wò sɔhɛnyenye me ŋuti. Gododo sia eƒo ƒu sɔhɛ blade vɔ ade le ŋugbledede ƒe ɣeyiɣi vevi aɖewo ŋuti ku ɖe amehehe, dɔwɔwɔ kple Kristotɔ ƒe nyametsotso ŋuti. Ke kɔkuti yi ke míebuna zi geɖe be enye agba kpekpe la, le setia me la, enye tutuɖoxɔxɔ ƒe hehe. Ke Edra sɔhɛ ɖo ale be wòatsi tre sesĩe le nu tɔ̃ yiwo drona me le xexea me ŋuti abe ŋutilãme ƒe dzodzrowo, ŋkuwo ƒe nukeklẽ kpakple nunɔamesi ƒe dadawo. Wofiɔ nu sɔhɛwo ku ɖe ale yi ke wòle vevie be woatu woaƒe tsɔme ɖe gɔmeɖokpe sesẽwo dzi tso woaƒe sɔhɛnyenye me ke. Nufiafiawo na bena wokɔ nu me na wo ku ɖe ale yi ke woɖo la ɖo dɔwɔwɔ ƒe gbɔgbɔ, ameɖokuidziɖuɖu kpakple ame ŋutɔ ƒe ganyawo dzi kpɔkpɔ ŋuti kpakple ale yi ke woaɖo etsɔme ƒe nukpɔkpɔ deŋgɔ yi ke me kɔ. Ke sɔhɛawo la, wokpanŋkɔ tetekpɔ geɖewo le fifi xexe sia me esiwoe nye dɔ ɖeke mawɔ, ega bɔbɔe didi ke wodo ŋusẽ wo be woaɖo ameɖokuisinɔnɔ ƒe agbenɔnɔ eye woaku kutri le woaƒe sukudedewo kpakple woaƒe dɔwɔɖuiwo kple Kristotɔ ƒe azɔli gbɔgbɔmetɔ la me. Quelqu'un va dire que vous tous qui êtes fatigués, chargés. Eye ame ɖe la gblɔ miawo ke nu ti kɔ na agbalẽ mia ƒe Vous avez les problèmes de ce monde. Eye xexea me ƒe kuxiwo le mia dzia. Problème de célibat. Eye srɔ̃maɖe ƒe kuxe ya. Problème d'emploi pour les jeunes. Edɔwɔwɔ ƒe kuxe ya na sɔhɛwo. Problème de ci, problème de ça. Nu e kuxe ya kuxe ya. Et si tu viens sur cette montagne. Ne ebe va to ya dzi koa. Tu seras déchargé. O agba ma la ɖiɖi na wò. Viens avec moi au Dadje. Gblɔ be Dadje, tu as menti. Wogaƒo nu na wo ku ɖe srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawo ŋuti. Woxlɔ̃ nu sɔhɛwo be woaɖo sidzedze ƒe gbɔgbɔ eye woawɔ tiatia siwo sɔ kpakple Kristotɔ ƒe nuɖoanyiwo ale be woaƒe srɔ̃ɖeɖe alo katsatsawo wòanyi nu yi ali ke eye wòanɔ anyi ɖaa. Et je rends grâce à Dieu parce que j'ai pu assister aux deux soirées d'enseignement qui se sont bien déroulées par la grâce de Dieu. Le thème c'était Porte le joug dans ta jeunesse. Et donc on a compris que le joug c'était un fardeau. Et donc Dieu m'a fait grâce de comprendre que les jougs qu'un un jeune doit porter et les jougs que le jeune ne doit pas porter aussi. Donc on a compris que le, le premier joug du jeune, c'est la mission. Le jeune doit se donner à la mission, à l'évangélisation. Et ensuite, on doit avoir un travail. To wetrɔ ve siawo dzi la, hamea di be yeado ŋusẽ sɔhɛwo ale bena woawɔ dɔ ku ɖe woaƒe gbɔgbɔme ƒe tutuɖo ŋuti kpakple woa ŋutɔ woaƒe agbe me ŋuti. Eyime woade dzesi bena sɔhɛnyenye enye ɣeyiɣi vevi aɖe yi ke le be woawɔ dadraɖo ku ɖe edɔ yiwo kpɔ ŋkume na ame le etsɔme ŋuti. Ah oui, ça y est. Nous sommes de nouveau dans l'assemblée de Bomami. Nous savons tous que pour notre croissance spirituelle, Dieu, par l'Église, a initié des programmes auxquels nous devons prendre part, qui sont école de base, prière et QG. Dans 1 Pierre 2, le verset 2, la Bible nous dit, désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que vous croissiez par lui pour le salut. Nous allons donc voir à combien de frères et sœurs Dieu a pu faire la grâce de pouvoir participer à ces programmes. Allons-y. Bonjour ma sœur. Bonjour. Euh, les semaines à Méaré, programme qu'avait invité participer. École de base, le QG. Ok. Programme me participer école de base gba kudo prière. Mais quels sont les programmes auxquels vous avez pu participer? J'ai pu participer au QG. Ok, d'accord. Dire que bon, dans la semaine, mardi déjà, on avait école de base ici. J'ai pris part à l'école de base. Et aussi jeudi, j'ai pris part à la prière. C'est vendredi, j'étais vraiment occupé, je n'ai pas pu assister au QG. D'accord. Des programmes kawoe mi te participer. Donc, école de base mardi. Kudo culte dimanche. Des programmes kawoe mi te participer. M va école de base mardi, kudo prière jeudi. Vous avez pu participer à quel programme? J'étais là lors de l'école de base, la prière aussi, et puis aussi. Bon, le semaine à la prière ɖeka koe me participer. Ok, d'accord. Ah, programme qui était assisté à QG comité va. Ok. Programme ka mi te vɔ. M va école de base, m va prière. Et oui, programme ame míagblɔ bena le semaine ame be nya mi le gblɔm alo école de base semaine ame mi va école de base mi va prière le jeudi efia vendredi a mi yi QG mi yi QG. Le semaine mea, mi va prière. Mi va mi école de base, mi mi QG tsɔ. Ok, merci. Bon, on a assisté à école de base, prière et QG. Nous rendons grâce à Dieu pour la vie des frères et sœurs qui ont pu participer à ces programmes hebdomadaires qui nous permettent de grandir, de croître spirituellement. Que Dieu nous fortifie plus à être persévérants. Amen. Nyanyuia kaka ƒe afɔbɔluƒoƒo yi ke eƒugome ƒe nutoa me ɖo anyi. Ele dzi yim eye wogakpɔ emevava le kwasiɖa dzinu atɔ̃lia ƒe ŋkeke 28lia dzi kple afɔbɔluƒoƒo ene yiwo ke kpɔ emevava. Le akɔnta yiwo ke míana le afɔbɔluƒoƒo yiwo ke va eme le kwasiɖa yi ke va yi nu la, míagblɔ be le Atsanve kple Zangera ƒe gododoa me la, ame ɖeke medo age na nɔvia o. Ke Bagida ya eɖu Kove dzi age ve eye Kove mete klo ɖeke le eŋuti o. Adetikɔƒe kple dage wowɔ sɔsɔmi na sɔe, ame ɖeke medo age na nɔvia o eye nenema ke wòve eme le avedzi kple gbadago hã dome wowɔ sɔsɔmi na sɔe eye ame ɖeke medo age na nɔvia o. Ʋiʋlia le yi edzi vɔ ele do dzidzɔ na be míatsã mí mele di be na woado age na mí o. Wotsɔ be yewoadoe na míatsã mí be míwoadoe na mí o. Les frères se sont regroupés ce dimanche 24 mai 2026 sur le terrain d'IFAD d'Adidogomé autour du ballon rond dans le cadre du tournoi de fraternité et d'évangélisation que l'Église a organisé. Il s'agit bien sûr de l'équipe d'Avedi et celle de Gbadago qui s'affrontent dans un duel de fraternité et de fair play. Nyawoe zɔa, fi ka mi so? Mi le ku mi so assemblée Gbadago. Ok. Fifia leke wòkpɔ bɔl alo leke nuwo yi ɖo la te gblɔe na mi vi ɖea? Nu ko va kpɔa edzɔ dzi nam. Ame sia ame wɔ avu le ebe kote. Togbɔ be ame ɖe kpem da ge o gakea woƒo bɔl nyuie ɖe mi kpɔ dzidzɔe. Vɔ mi do amewo dɔ mi ɖo kasia mi wɔ ɖeka eve ɖe. Miakpɔ bena mi da akpe tsa be mi kpɔ ame ɖeka eve ɖe. Ok, bonsoir Kapi. Oui, bonsoir ma soeur. Vos impressions par rapport au match et dites-nous aussi pourquoi vous n'avez pas gagné l'équipe d'Avedi ce soir. Non, franchement, c'est un match qui s'est bien déroulé dans la convivialité. Et c'est la famille, nous avons joué comme la famille. Mais l'équipe d'Avedi, c'est une équipe qui est en forme. Et nous aussi, nous sommes en forme. Mais tout, c'est Dieu qui n'a pas voulu. Sinon, je devais marquer un but, mais Dieu a voulu que ça soit sur les autres assemblées, quoi. Et mon frère, on a remarqué que tu t'es donné ce soir avec abnégation. Tu as bien joué, c'était vraiment impressionnant. Maintenant, quelles sont les difficultés que tu as rencontrées et qui a fait que tu n'as pas pu marquer ce soir? Dis-nous. Le football, c'est toujours comme ça. On s'est donné, on a donné le meilleur de nous. Mais vu que l'adversaire aussi ne s'est pas laissé facilement faire et leur défense aussi était un peu serrée. On a tout fait, mais bon. Et c'est le jeu, on ne peut que ça. Au-delà de tout, nous pouvons dire que le ballon rond a encore une fois réuni les frères et a renforcé le tissu social. Et en même temps, ça a permis aux frères ou bien à l'équipe de CAS de toucher pas mal de personnes. Et grâce à Dieu, beaucoup ont manifesté leur volonté d'assister au séminaire biblique. Nous comptons beaucoup sur la grâce de Dieu pour leur présence. Ɖeke ƒe afɔbɔlƒoƒo ƒe nukeke ya hã ewu enu kple nɔviwo ƒe dzunɔnɔ kple dzidzɔ gã aɖe. Salut la famille, je viens nous apporter une annonce de formation très importante. Est-ce que tu t'es déjà vu dans une situation avec un proche qui est en train de faire malaise à côté de toi sans que tu ne puisses intervenir? Justement, c'est pour cela que la division santé du protocole organise une formation dénommée Premier secours, les gestes qui sauvent. Cette formation est donc destinée à l'église entière afin de nous aider à connaître les gestes simples à appliquer en face d'une personne qui est en train de faire un malaise. Et ceci va se tenir dans l'assemblée d'Apédokoué le samedi 13 juin 2026 à partir de 8 heures. Tu es invité, venons tous apprendre. Merci.